ХӀара вайн Нашхахь, МоцӀарахь долуш долу шира кешнаш ду-кх де. ХӀара ши бусурбанех кешнаш ду, я шира кешнаш ду. Хьалха-Мартан тӀера хьаьжаш кест-кеста хоттуш хилла, гендарло кешнаш хӀун дара олий, Хьалха-Мартан тӀера совцхьаьжаш, вузуш хоттуш хилла, гендарло кешнаш хӀун деш ду олий, вайн Нашхахь Ӏаш болчу нахе хоттуш хилла-кх цо де. Иштта шира кешнаш ду-кх хӀара вайн Нашхахь, МоцӀарахь де. Гендарло кешнаш де. Ӏов йолчу юха-юкъа догӀуш гих ду, оцу гих тӀера хьаьжаш хьайбах хьошалла деанаш волчу Хьалха-Мартан тӀера совцхьаьжаш малхе эцаш еана аьлла. Ваха-ваха чами чу чехка а девна, цигахь мохаза берд бу, оцу бердах пхиъ-ялх кран санна хьаэхаш шовда ду, и шовда а даьхьаш хьавеана, хӀан-хӀа, и ца деза шена, оцу шу девна, аьтта агӀора дӀа ма хьаьвзинехь, хьашт бу аьлла, оцу хьашт чуьра хи да аьлла. Хьашт чуьра хи а дайтина, хьаьжаш девна, бисмал даьккхина, цхьа къурд белира, бисмал шолгӀа а белира, алхьамдулиллахӀ, уьш кху къурд белира. Нагахь санна тӀекхача йиш хилча, хӀара мемам мала а мегар дацара аьлла, иштта магийна дара и шовда, и шовда а гих, хих дӀахеташ ду-кх де хьуна. Мартан тӀера хьаьжаш оццул де билгалдаьккхина шовда ду иза де хьуна. Дала къоьллин цӀанъеллачун Хьалха-Мартан тӀера Солта-Хьажа шен муриде аьлла, хьада вайшин говраш тӀе нуьйраш дахьаш вайша ваха веза аьлла. Мурид иза а дина цхьа хера кхабечу моз а эцна, вахана-кх уьш кху лома хьала а баьхкина, оцу ахь хӀун дийр ду аьлла, шен накъостий хьажаш девна, хӀара ши говр вовшах а тасий, кхузиг Ӏелахь, ша хьан вогӀун аьлла. Ваха а вахана, важа накъост къоьллахь лечкъина тӀаьхьа вахана, оцу Ӏаш чахалла, мусте лерг и кана а яьлла, гӀел а елла, цара хьажас къамел деш хилла, хьуьйга долуш долу хьал ца хууш дацара хьуна, хьол чӀогӀа лазархой бара хьуна тхан дегӀан. Цуй дена хӀинца ме хьуна тӀе ца кхаьчна аьлла. Чов дегӀана, кхуьнга хьажийца хьа а хьожуш, ши пӀелг тӀаьхьа а догӀий, моз кхоллуш хилла. ТӀаккха и кхаба а йитина, ерши дӀа цӀа вахана, цӀа вахана ши кӀира даьллачу хенахь, хьажий накъост а, ваха а вахана хьажийга аьлла-кх ша, ахь динарг шена хайрун, ша къоьллахь ваха а вахана дегӀан, хьажарна, Делахь ма дика ду иза аьлла. ХӀаъ, я шолгӀа йолу кхаба а эций юхавала. Иза аьлча, хьажий мурид готтар чӀогӀа кхеравелла-кх. Дукха чӀогӀа дегӀан, дегӀа тӀе мула массо а чо ирталуш кхеравелла. Кхера хьо кхеравала эшаш дац аьлла, оцу чан хьо вовзун аьлла. ШолгӀа ваха а вахана, и ясийла йолу кхаба хьаена, важа моз долуш йолу кхаба чан дӀа а хӀоттийна-кх хьажас. Хьажа, Хьажий Сулайман аьлла цӀе иштта муридаш хӀунда аьлла аьлча, массо а акхарой мотт хууш хилла Хьажий Сулайман. Нагахь санна иччархоша шаьш а Хьажий Солта-Хьажа хилла-кх и Сулайман. ХӀаъ, и Хьажий Сулайман, Солта-Хьажа. Ша де хьуна цига иччархоша вигаш хилла яра. Вигаш волчу хенахь акхаро кхара топ тоьхна лазийна долу акхаро къоьллахь тӀедогӀуш хилла, церан лазийна йолчу човна туьхца а, цунца а деш хилла, нагахь санна цӀот хӀума лазийна хилла, я зип оттош, гипс оттош хилла. Иштта дӀадохуьйтуш хилла Хьажий Сулайман де хьуна. Церан мотт хууш хилла, массо а хьайба, акхарой, олхазар, церан мотт хууш хилла Хьажий Сулайман. Цуй дена оцу Сулайман пайхамар массо а акхарой мотт хууш хилла аьлла дела, цунах Хьажий Сулайман аьлла мурдаш билгалваьккхина хилла-кх. Оццул Дала дика дина ца Нашхой, оха МоцӀара уггар шира кешнаш ду. ТӀаккха вай тохара аьлла долу хӀума дарий, тохара аьлла долу хӀума ду, шира кешнаш. Иштта кхунах кхана ала йиш йолуш ду-кх иза де хьуна. ТӀаккха кхузахь дендарой хилла, кхузахь деной хилла. ТӀаккха церан хӀинцул 150, 200 шо хьалха, 300 шо хьалха. Иштта де, вай тохара хьаьвсина долу, 150 шо дера, оцу и де дара. Ерш кхин ширах долу де. Шира кешнаш хилла. Ду, маьждиг дара хьуна. Хилла-кх маьждиг. Батукай Абу-Хьаьжа, иша, оцу юххе Ӏалашъян церан цӀенош хилла, маьждиг дара. Батукай, нехчара. Батукай. Оздамир вара хилла. Оздамир кхузара охьа а бевлла, Сакачера йина иша. Ша кхузара охьабевлла иштта хьуна. ТӀайпа ИсмаӀал, ТӀайпа де хьуна, ИсмаӀал, церан деваша ву, ТӀайпа ИсмаӀал, ТӀайпа Навруз, ТӀайпа Навруз, ИсмаӀал, кхузара охьабевлла, ИсмаӀал кхузахь йина де. Церан деваша вара, и кхузахь вуьш берригаш охьабевлла. Котар-Юрта а бахана вуьш де хьуна цхьаберш. Котар-Юрта цхьа ваша, Котар-Юрта бахана церан Ӏе а вала. Иза ширкешнаш, вай муцӀар ширкешнаш ду-кх ерш. Со историк, исследователь Гаев Саламат ву, Ӏеш вехаш Гихчохь ву. Тахана вай Нашхахь ду, Нашхахь ЧӀармах ду. Оцу ЧӀармахахь кхузара вай де хьуна, ялхой а, ширдой а, иштта кхузара дӀабахала, и тешалла дакха вай. Церан гӀаланаш-м оцу чохь лаьттина, деллехь метталчий тахана, кху метталчий, вай лаьтташ долу метталчий, чурт долуш, эзар шо ду, и чурт долу, и цо хӀара меттиг де хьуна, бӀов йогӀу вай де хьуна, билгалъяьккхина хӀара меттиг. Кхузахь битарой хилла хили? Кхузахь битарой хилла. Ах, чи гайта ци меттало. Битарой хилла, чӀармахой хилла. Оха чӀармара дӀабаьхкина бу хьуна, и битарой бу де хьуна, ялхой бу, кхузара дӀабахана бу хьуна. ХӀара бӀов, и ялхош меттиг йоккхуш ю-кх вай? Яха, ялхошна, и хӀара меттиг билгалйина-кх вай де хьуна, бӀов йогӀу. Билгало, коьрта билгало, хӀун маьшто, и чурт вай хьуна. И чурт ду хьуна, и коьрта чурт ду. Коьрта билгало, и чурт ду шуна, и чурт лаьтта, эзар шо ду-кх, эзар шо. Дуккха а эзар шо ду. Иза, иштта кхузара дӀабахана, оццул дуккха еха хан ю-кх де хьуна. Кхул безамехь йолуш, хаза а йолуш, дика а йолуш меттиг. Я дуккха а юуш, деллехь. Сулейманов Ахьмад, Дала гечдойла цунна, вай топонимия язйина, яздархо вара, поэт вара, илланча вара, художник вара. Массо а агӀо шега йолуш вара Сулейман Ахьмад. Оцу Ахьмад со институт яьккхина, цӀа ма веанехьа, соьца гергарло а тесна, гергарло хӀунда тесна цо, и хьайбах беш болу болх бу и, оцу балха тӀехь ша хӀара болх бан вола а веллера, шега ша къолам тетрадь хьа ма эцнехь, нехан тап болу моццалций даьхна а доккхий дӀаволалора. Хьо царна юкъе Ӏаш бер, цигахь шу баге нах, шуьйнаш бер, хьо царна юкъе Ӏаш и болх бе аьлла, цо тӀедиллина, 64-й году институт ма яьккхина, и болх бан волавеллера со де. Баген нах хилла. И баген нах. ТӀаккха Беной кхагӀа вай эр, Беной кхагӀа, гендарлой кешнаш, оцу моцӀар юххе Ӏохкуш, гендарлой кешнаш ду. Ӏалларой гӀала цига лаьттина, гендарлой кешнаш цигахь ду. ГӀордлой. ГӀордлой гӀала, оцу хьалха йолуш яра ГӀордлой гӀала юххе. ГӀордлой бохург хӀун ду аьлча, гӀора сиз долу, онда нах, сиз долу нах бохург ду. ГӀордлой. Вай гӀордлой. Оцу басахь йолуш яра и гӀала, 13 метр, цу тӀе кхача 13 метр, хӀара санна лами бина, чувала йиш йолуш, оццул говзина гӀала ю, халле халлина гӀала ю, гӀора сиз долчу нахана ма и санна йолу гӀала еалур яцара. Нашха чуьра дӀабахана ялхой, Нашха чуьра дӀабахана бу. Нашха чуьра дӀабахана Билкатой бу, Белхатой бу, Ӏалларой бу. ЦӀонтарой. ЦӀонтарой бу. ЦӀонтарой гӀала тӀийслаьцна дишний бу. Массо а тайпа кхузара дӀадахана ду, Нохчийчуьра дӀабахана. Кху Нашха чуьра дӀабахана бу, кху нохчий, гӀалгӀай, де берригаш кхузара дӀабахана бу. И дозалла иза вай массеран кхерч бу, массеран юкъара меттиг ю кхерч. Оцу, цара, оцу хӀинцачул 2700 шо хьалха вай Нашхахь яй оттийна де. Нашхахь муцӀар олуш меттиг. И санна болу яй Мусацир, Мусасир аьлла, на территории Армении де хьуна, цигахь яй лаьттина. Цига Муцацир, муцӀар бохург юучу хӀуманна цӀа бохург ду. МуцӀар. МуцӀар бохург юучу хӀуманна. Цунах тарбина яй вай йоккхачу атагӀа 1994-чу шарахь. В 96-м году, 6 сентября вай Йоккхачахь, тӀаккха Красный мост бан а байтина, яй дӀа а хӀоттийра, и яй а, цуьнан маьӀна хӀун ду? Кхерч бохург, кхаа бохург, кхаа ду дийша дерзор тӀера. Кхерч бохург, вай гонда йина, хӀусам йолуш, чу дерзийна, кхерч бохург ду. Оцу кхерчах кхача болуш хьекъа яй бу. Оцу яй чохь бина болу кхача вай массара беш вай цхьа доьзал ду боху маьӀна ду. Иза 96-гӀа йоккхачахь яй хӀоттийра, Красный мост. И передача а йина, и яй дӀа а хӀоттийнарг, и яй байтинарг, кегий хила боху. ТӀаккха тахана Гала велахь, Аккха велахь, Ялхаро велахь, Мержо велахь, кху Гланчал зонан. Саламат. Муха хета хьуна кхузахь йина бӀов, муха хета хьуна, муха хета хьуна меттигаш, муха хета хьуна? БӀов, бен кхаа Нашхара, вай тахана Нашхахь ду, Галанчал тӀера. Оцу Нашхахь Бен кхаа олуш меттиг хилла. Бен кхаа. Бен бохург хӀусам боху маьӀна ду. Вай хотту вовшийн тӀехь, бен мичахь бу олу хотту вай. Бен мичахь бу олу. ТӀаккха коьрта хӀусам, коьрта меттиг боху ду. Тахана Рамзана Ахматович, вайн Дала мукъ лахь, Делан къинхетамца, цуьнан бешкарца и я меттиг а, тахана и Нашха а веана, цу Нашхахь бен хьуна, хӀара бӀов а шайн дай баьхна. ТӀе гӀолла тӀе вайна а, Рамзан Ахматовича тӀедиллинарг хӀун ду аьлча, массарна а шаьш схьадовла меттиг бен хьуна, шайн дай Ӏийна меттиг а, и билгал яккха, иза талла а талла аьлла, вайна пурба а делла цо, цуьнан беркатца, цуьнан беркатца дӀаболийна болх бу. Кхузахь бен хьуна и Нашха вар а, жима хӀума дац, Дела реза хуьлда Рамзанна а, иза дагдарна а, кхуза варна а бен хьуна. Нашха бохург нана Дела бохург ду, нана Дела. Нана Дела бохург ду. Вай массо а къома а, массо а тайпа, къома аьлча ма дийца дац, массо а вай къомах бен хьуна, массо а тайпан, тукхум а, церан кхерч лаьттана меттиг ю хӀара Нашха. И Нашха цига Рамзана вайна бӀов хӀоттийна, вайга, кхузахь бен хьуна кегий хила боху. ТӀаккха тахана Гала велахь, Аккха велахь, Ялхаро велахь, Мержо велахь, кху Гланчал зонан. И передача а йина, и яй дӀа а хӀоттийнарг, и яй байтинарг, цунах и болх бинарг со ву. Мержо велахь, кху Гланчал зонан, мулкъо велахь, милла а вай къомах, милхача тайпана и стаг велахь бен хьуна, бух орам меттигчу боккху. Массо а тайпана кхузахь ю орам бу? Массо а нохчочуьнан, гӀалгӀачуьнан, гӀала бохуш долу дош, вай нохчийн дош ду. ГӀалара дӀабахана гӀой бохург ду. Нашхахь гӀой боху, гӀала. ГӀалгӀай боху, хӀинца вай нохчийн дош ду? Нохчийн дош ду, гӀалара Нашхахь оцу Хьайбах йолуш йолу гӀой йиъ, гӀой йиъ гӀала ю цигахь де. Оцу нохчийн Нашха дӀабахана гӀой бохург ду де. ТӀаккха ингуш бохург нохчийн дош ду, ана юххе гуш, вайна хьалхара гуш болу, оцу де хьуна, Ердиг-Коьртара дӀа а хьаьжна, оцу Ердиг-Коьртара иштта цӀе тиллаш хилла цара, ана юххе гуш меттиг де хьуна. Ана юххе. Ана юххе. И бохург хӀун ду аьлча, малх хьалхалета меттиг, малх чубуза меттиг ана юххе олуш хилла вай. Ана юххе. Ана юххе гуш меттигче и цигага. Ингуш дош иштта хьадаьлла ду-кх? И нохчийн дош ду, ана юххе гуш бохург нохчийн дош ду, гӀалгӀай бохург нохчийн дош ду, гӀалара дӀабахана гӀой бохург ду-кх. Иза вайх цхьа гар ду де хьуна, цхьа тукхум ду-кх де хьуна.